Muse. Mama ba. Wa. Changba mama sa kamba. Changi. What? What's it? Thank you. Nah. Are you my bad? Sumaya. Sumaya. Aw ba ŋɔ man Sumaya baya. Oh, Sumaya. Yeah. Ka wula ka ti yiŋ maa lan n zɔn ti yiŋ maa bɔno? Eh, yiŋ maa baya. Na n zuɣu man daa yuundili mi some big full house. Bwe bwe bumi. Ye n daa yuundili mi yili titali ŋɔ. Ka di ti nyɛ parabolo yili shɛli. Yiŋ maa baya. Hey. We, cha ke boya mana. Ku kushiya. Kuze kuze. Kuze kuna. Kuze kuna. Kimna, kuze kuna. Kwa. Ma. Oi, Uze. Atu. Oh. Wula bo sa ka pana. Mbo mbo. Chikantila loori damliya ka yi chɛ an vɔbisi na nya ŋun zaŋ loori na ti zali. We, Ma na n zuɣu. Wula. O wula ka yi chɛ ka ti yiŋ maa n gɔn lu kari. We. Mam ka Laa bala. Man Man daa pun yɛla. Man daa tila laɣim na. Ai, fee cha. Ka ti n zaŋ li yaa ka wan kuriga kuriga hali ka di ti naai. Ka sambani yɛltɔɣa mali chaɣ ti paai. Man niŋ pa man na Man gɔn We. ti. Cha. Kante, kante, kante. Sama. Ma a gba yuuni mi nyam yili ni be shɛm. Sama. We. Kuyu kuna cha. Kuyu kuna cha. Kuyu kuna cha. Fajima. Gafar ba. Ba ku bɛ dɔn ŋɔni chɛn gili ni kama. Man kpe duu ŋɔ maa n bi mi o ni kpa shɛli. N yɛli yo chaŋ puu maa di shii maa ka n bɔri ni n chaŋ ka tuɣuli na ti dihi dihili gbaya. Gafaru! Gafaru! Bia ŋɔ yaa. Gafa Gafaru nyini. Bia la ku yɛli wum. Waa chaŋ ti suni maa ba yuli ka a maani. Bia la ku yɛli wum. Gafaru. Cham ti pili nyuya maa kpɛhibu yaa. A chɛ nyin gbaam garigu maa polo maa. Pam suɣuro ka mali mali di ti yɛn zaŋ nyuya maa sɔŋ shɛli maa mali na apoi ka naan yi pili kpɛhibu. A chɛhira ka a ʒiri na ti sɔŋ di gbuni ka n chaŋ ha ka bi dihi shee maa. Ka nyin gahi ba yɛri. Naawuni zuɣu laa tuun shɛli tin tum ŋɔ maa man bi baŋdi soli. Nira ku tum tuma a ku deeri yɔri. Wula yɔri? Tin daa chaŋ ti bu aduwa la ka o yɛli ni o zaŋ chaŋ ti kɔhi n piiri liɣiri la tima. O Ka bɔ zuɣu ka nira dɔɣiri bia Gafaru? Fojuma. Bɔ zuɣu ka nira dɔɣiri bia? Fojuma. Gafaru a nangbani bɛ ka sa shirigi noli. An chaŋ an yi chaŋ ti puuni ka kunna n ʒi nyuli na aduwa maa arabi yɛli ni a bɔrila adu kuriga ata ka n daa bi chaɣ a ma yaata o yaata maa a zaŋmi a duɣulila dundɔŋ ŋɔ a bi zaŋmi yini ti kɔhi ka ŋun ka a mi wum ni o kɔri ka bi yoro. Paɣa la bɔrila dina niŋ ya. Din niŋ. Dirabi zaŋ ni o bo paɣa maa ka di zaŋ tima. Man bi kurili ŋɔ shikuru lihim n tabi zaa malila paɣaba ayi. To maa maa ni o Kara di ka go galigi ni tiɛha. A ba n bala yaa a wumla a ba yɛligu zuŋɔ dali maa zuɣu ka ti dɔɣiri ya. O bi ŋmani di ŋmanila hayi o bi ŋmani ba. A ba n bala. Wula ka A ba n bala. wula ka N daa bi Nyini kɔ ŋun ka a hayi. N daa gola pa gɔrisi. N di wahala a ba yiŋ pam. Yo ka ni yaa n di wahala a ba yiŋa. N dɔɣa ka a fo chi na ku zaŋ tuhi. A bi bɔri ni bɛ ni man tum ninvuɣu yola ka dɔɣa. N ma kara ni ka ni ka an ka yaaŋa maa di ka go galiga. Fojima Ni nyɛ yaaŋa, chaŋ deega. ni nyɛ yaaŋa. N pira bi ba sani maa o yaan saa lan bala. Fojima Yɔn chaŋ biɛla naa a noli maa wusa. bi yɛrila ka ni nya noli maa. Fojima chaŋ deega a n paɣiri Naawuni naan yɛli ni nyim bi kurili ŋɔ maa man daa ko n bo paɣa a chani puuni. Puuni zuɣu ka a na ʒiya yɛri ŋɔ. Kɔi n ba Nya kpɛhibu. n pon na n ba a shɛli zuɣu yiri bi yɛli ni shiri ka ŋma shee jɛndi nyɛma. A yɛliya. A O yɛliya. Amaa din yo a samli. Biɛ kam biɛla puu n biɛla puu. Puuni din la tin daa ko tuya tuya Fojima. tu kpalan saa la ka a daa nya. N chaŋ maa ka bi dihi shee maa ka n labi na. Ka naa yi kana pan suɣuri niŋ bindirigu yi ka ka suu noli ka piri. To to to. Na zo ka paɣa maa yi bi kuna yili ŋɔ n gba yɛn niŋla puu maa demonstration. Bɔ nyɛ demonstration a bɔra a bi tura yili a tiba bɛ ka vili tiba ni ŋmɛ a Yɛltɔɣa bɔ yɛ bɔŋɔ. Ni wula chima fo yima a nyɛ A fara a tori kuru. A ku ni taɣarila man bahi puu maa polo ka n chaŋ ti ʒi nɔŋla n daa tim ma la n daa bila bin daa bɔhi Arabia na alam na shira alam na shira ka ara karim alam na shira mi bi maarili ka suru din ka A pun ban bala mali ka a yɔɣiri a maŋ niŋ wa ka miri a nini ka jiro ni ʒiri ni ʒiri. Suru din ka mali wɔbi nɔŋ ka kana alam A ban puuni. Ka noo ŋɔ suura ba Ban daa karim alam na shira maa biɛri maa daa lahi pahimi. Fo yima n chaŋ ka karim. Ka mi yɔri a tiligili mi karim maa bɛ wula ka kan ku man ku nyɛ n yubu. Ka faari sɔŋ maa suhu tiŋ yaa. A ban bala ka labisi a hankali niŋ o di punna. Ka di wahala shɛli a ba yiŋ hali ti tɔɣa. Naa n kom mili. Di nyɛla paɣa ka a bɔra. Din bo paɣa maa ta ni sɔŋ a. To paɣa ŋɔ maa yɛltɔɣa kan yɛri maa. Yi bi bo paɣa tima yaa. Kan yi bi lɛbi yɔŋ da sana. Shee je nyɛ man ba bi. To mi tami ni bo paɣa maa ta. Maa bɔrila paɣa yo. Din bo n ta. Maa ni laŋ je yaaŋa. N gba bɔrila yaaŋa ka ʒiya mi. An chani maa naɣ zuɣu. O yɛla n yɛltɔɣa Kuna bakwai tara n ko n shɛla da Ayi tɔɣa ba naa yɛli haali ka di ti wum a ba. Shɛda n bindi niriba paɣaba. An nyɛ ŋun yɛn A bɔra a yɛla mali da. Yibi ni biɛɣuni ka yi sa kunna. N nɛma maa yɛn ʒi m mali ma na. To. Ka saɣi man kan ku zaŋ lai man ku try rai la ŋɔ maa ni kuna maa ka n da laa lai maa. Sa ʒim ya li zaa kpaali dibaanu maa sa zaŋ ya ni n teela maa ni n pa. Na n ko yɛn puhami ka nya n gbubi Vodafone maa diri fiila maa ka n dee n ku gula. Oi, uze uze. A ku lan baŋ ma. An ba miya. Oi. An yiri yuya o. Ka yuma ŋɔ ka a yi. N ti an ku yi din pahi 10.5 years. Di yuya. Kara dee n ti a yoli kum na yo. Sama kan sa pam. Ama bini ŋɔ ka tuure ka a chaŋ ŋɔ ka che n bi tɛhi n di Bɛ nyɛ tuure tiŋ shɛli yuli n bala. Samban ni ka yɛli maa chaŋ n yihi bini ŋɔ taa. Wa uze uze. Kara konko Vodafone nim ka a gbubi maa. An yuli maa n ŋɔ ka Vodafone n bala. O lala. A ni Vodafone bee bɔ ka a yɛ maa. A nyɛ phone ŋɔ. To. An ku be yiŋ ŋɔ maa a na mi nyɛli. Din tooi daai yiŋa. Ka labi nyɛli. Ka da kawan kpalan yin bɔri kpalan shɛŋa. N tiri ti. Ka i dira. Oi, din ŋuna ka safa n bala. Ka che din yɛltɔɣa maa ni be shɛm. Ka bɔ nyɛ ka safa? Uze uze. N pɔri na so yɛli ma ni ka Dubai ka a be din niŋ ma lahaʒibu. Domin naɣ zuɣu a lɛbigiya pam. N yɛla m yaa Accra ka n chaŋ. Oh, Accra. Amma ma Accra maa gba ka silimiin tiŋ nyɛli. Bee wula yɛltɔɣa ka? Yɛli maa mali shɛli. A nya n kuna shɛm ŋɔ maa. Naawuni zuɣu a ni viɛli shɛm ŋɔ di bi tu ni dee ya ŋɔ nim ni tooi chili ma. Domi pumpɔŋ a mi volunteer nim maa ni gɔri maa. A bi nya a ni bɔri so. Bɛ nyɛ volunteer. Yuŋ ni paai ka shɛba gɔri gindi maa. Wula Wula ka bɛ yɛn gɔrigindi la? Ai, bɛ gɔrila la, din ŋɔ a ka lahibali. Ni bɔri ni n yɛli shɛm maa n-nyɛ, a ni kuna ŋɔ maa di tum ni a maagi a maŋa, domin man pun bɔrila paɣa. Tɔ, hali ka di daa niŋ ka di chairman daa yɛli ma ni o ni ti ma paɣa, tɔ paɣa maa mi yɛltɔɣa na bi lɛbigi. Di zuɣu man ni nya a ŋɔ maa, ni bɔri ni n niŋ shɛm, a bi nya puuni ka man di chana. N lan chaŋ puu maa ni shee je n-nya man ba bihi, domin nir ku nya paɣa ŋɔ ka lahi chaŋ puuni. Di zuɣu m bɔri ni m mini a tɔɣisi viɛnyɛla ka a yi ti chana bini ŋɔ maa, a silimiin tiŋ maa ka a ʒi ma mala. Ni ʒi ŋɔ m pala do chɔɣifu o, ya ŋɔ nim nya ka n chɔɣim maa ka ninvuɣ chɔɣifu n-nya ma. A niŋ yɛda ni a ni tooi bɔŋ a? M bɔ a. Ai! Nyin di yɛrila doo ni zaya ŋɔ ka a lee yɛn yɛli ni di o ni tooi di o ni tooi bɔ a. O ni tooi bɔ a. Yuli maa maŋ viɛnyɛla ka labi dima fiila. N yuli mi maŋ viɛnyɛla. Ai! Man lee pun yulila m maŋ viɛnyɛla domin m ba ni yuuni ŋɔ n-ku kpe shinkaafa kpalansi di ku paai shinkaafa kpalan tusaayi. Ka wula bɔbu yaha? Di yi nyɛla leefe, m ba ni tooi sɔŋ ma ni leefe maa, domi biɛɣu yi ni n kɔrimi. Kulila ni na nya o ka n na yɛn zaɣisi kɔbu maa domi di tu ni a yɛla yi. Koi! Yila ŋmɛri di ni maa. Ka daa la di di yuli maa ŋmurikpula ka chɛ kom, di gba be di. Bɔya ŋmurikpula ka chɛ kom. Ai, n zo so ŋma o yila ni ŋmurikpula ka chɛ kom. Man mi la di gba bela di ni. Di zuɣu Naawuni zuɣu di huzai. Di tu ni ti lihi ti yɛtɔɣa maa nini. Ka kuli ti dɔni ka tiɛhi ka gbaai, a ni tooi bɔma. Bɔbu ŋuna Naawuni zuɣu n-tooi Ka a yɛli. Ni kuli bɔbu ŋuna n-ko m-bɔhim zaa palibi. Kpɛ maa puuni, a ni doli ma yɛtɔɣa kum ni ku a. Ai, kum ni n kum a wula? Naawuni zuɣu bia ŋɔ maa yaa. Eh? N ku nya ŋun bɔŋɔ man gba naan gba naan ŋmiri kpula ka chɛ kom bee bi. Zuŋɔ n chaŋla mɔɣu polo. Dari m-bɔri n naɣibu. A yɛtɔɣa ka bɛ kuli yɛli a ni sabi paai na shɛm kamani ya ʒiri. Kuna sama n di bi saɣi ti ma zuŋɔ n niŋla bizi n bɔri ni n ka ka yi yiŋɔ tiŋkpansi maa nya how wula ka di be. Ma ka ʒiya ka yi dressing zuŋɔ maa. Ai maa mi ti di pa puuni ya paɣa mi ni ku be tuun shɛli. Yi sabigi sabigi sabigi. Mani sa piiga maa. Mani sa piiga maa. Tuni nyɛ tom patibili kpa shɛli Ka ŋuna ka babu la mi nim bi chani shɛli. Yaŋɔ di ma nim na. Tepu bala. Tepu di darima la. Oh, suma suma. Eh, n kuna. Yeah, I some parable village ma kan shi but n launch nyɛla hotel maa ni. Eh. So I didn't my ma zali ma. N ku daa daali. Very soon, 2 weeks time ni labna. Nir ku liriti. Eh. Don't worry. I don't sabu ka yama. Naawuni maga ʒiɛma ni dolo chaŋ. So. Seepu n-bala. Seepu bili n-bala. Ayi din ni chaŋ. Naawuni zuɣu ama niŋ la ba Yili ŋɔ gadama bee wula ka gadam si bee o yuli maa gba. Silimiin sabinli kpe tiŋa. Biɛli ka ŋun yɛli ka o Gadama bee wula. Ka o yuli maa ka o na boli. Ka lee che ŋɔ maa yaa. Teeku maa ka. A yɛri mi di chaɣiri kura la. A lee che ŋɔ maa teeku maa ka che ku bee dee wula ka a ti chɛ shɛm. N yaa wuhi tima a tam la. Zalima, zalima. Ŋɔ yaa, a taŋ ka funding ka bi. Oh, n ku lan chɛrila a gbubili shi. Oi! Ti gba ni chaŋ. Yi ŋɔ di mali baguettes paa. Yi ŋɔ di mali baguettes paa. So yina maa yi ŋɔ bina ŋmɛri zigi. O bi ŋmɛra o pumpɔ ka bɛn chaŋ a bi ŋmɛ n-taɣiri gba. Ayi, zuɣu ka o yɛli. Ti sa ku kɔri la suɣa la gba. Ni ya ŋɔ ni bi na ŋmɛri zuɣu daa ka o bɔhiri ti maa. Ka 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 sa kɔri ba shɛm bin yiŋ la la. Suɣa ka di yɛ bi yɛn ni zigi. Ŋɔna ka bɛ ŋmɛ ka ŋmaali chaŋ. Ka ŋmaali chaŋ. Biɛɣu daa sakana bi ŋmɛri. Ka chɛ o yɛ o hinto ni o ba tomato Biɛɣu ni sakana. What? Naawuni gaafara man ni chaŋ ka a yaa o ba N gba ni chaŋ Naawuni gaafara. Mana ya chaŋ kuli maa man ni pun chaŋ man ni chaŋ ka yaa man ku Chandi ŋuna ti zaa ni chaŋ ku mali Naa yɔ chaŋ ni chaŋ. Mana yilima n chaŋ ya polo. Maga chaŋ yi kuli bi ŋɔ Ti gba yɛn chaŋ. Ti gba yɛn chaŋ I lan pa o kara chaŋ maa. ni maa ti niŋdi binshaɣu. Nyɛ ŋɔ n viɛli shɛm. Man ni ku shuhi maa gba o fa O shi yɛli maa viɛla. loo ma mi. O yɛli viɛla. Famila noli ni she je tari o yɛli viɛla. O ni ka ti niŋdi shɛm. O ni shɛm maa yiŋ o mali baguettes bin bɔba. Bɔɣa maa ni ka a bam ni a ma a ma bɛni n kpahiri lɔhira sheegi. Sɔla a ma sa zaŋla kuriga chana yili ŋɔ ka ma ŋmaa saɣim ti o ka o di. Sɔla noo. Na wum o ni bɔhi m ma ya o ni boli m ma yu shɛli gba. Naa ni lan pili o. Fom fom Na dibaa ko tigɛ anahi zaa ka o chɛ mali o maa. nimbila. Alo alo O ni maa sheegi. maga Kashima ʒiya. bɔmbo. Nyin fom na man ka bi dali. Fom dibaa Sumaya ti anahi kuli zaa. maa ti kuli maa man ti pun chaŋ. Maga ʒiya. Nzo, ma mi na kana bo. Ti kuli ya. Sumaya ti kuli maa. Fom ya yiŋ dala. Yi ku chaŋ ee Sumaya yi ku lan chaŋ yi dari maa ni. Ti N ka ti ku niŋdi binshaɣu ka di nini nyɛ dini. Di nachiinsi nyɛ dini. Wai ku nya o ku kuna ti. O ku ti ku niŋdi shɛm. Man gariya. Wai man ni chaŋ. Yini. O o walansi bibi o walansi bili maa. Eh. Ti viɛli o. Ni walansi bo. Walansi bili n-bala maa. Tinka. Dini m-be n va piri yaa ku bili duu la so gba daa yi ninpolo kana ka ti zaŋdi kasɛti nim pa dinni ka bi ŋmɛra. A ŋɔ ʒiya ka di ŋmɛri shɛm. N ba piri yaa ku bili duu di biɛni mi. Wai ʒiri ka a ŋma. Kuma ya ʒiri ka a ŋma. Nyɛma di ku ŋmɛra la di bi Ti kpɛhiri. ti kpɛma ti bɔhi n ba piri yaa ku bila di biɛla n ba piri yaa ku bili duu yee. Laa bini maa di biɛla o duu. Laa ka di ku bɛ di bi kpɛhiri kasɛti. Laa ka di ku bɛ a wai ti chɛ ka a ti bɔhi o. A ŋma ʒiri pam. Na n zɔri a vi pam Sumaya. N zɔri a vi pam. Nyɛma kuma di yɛlima yaa. Di yɛlima di piri buro zuɣu na yɛlima. Ka n lee ku yɛla la n zɔri Di a. yɛlima a N zɔri a mi ka ku Yaa di yɛla la. N yɛlima. zɔri a mi ka A ti ku ni yɛla. ŋmɛ ti paɣa tabi ti kunu. Ti yaa bɛ kasɛti ka a bɛ ŋmari ʒiri. Di kpɛrimi yɛn ba piri yaa ku bili duu di ʒila n ba piri yaa ku bili duu ka n yɛra maa ye. Ti to tin kuli tin kpɛ n ba piri yaa ku bili duu ka a ti nyɛ lala bini maa di ʒɛ o duu zaɣ titali n ku nyɛ di zaɣ bihi maa ka o kpabi maa. Kuma di ŋmari ma ʒiri o. Di ŋmari ma ʒiri. A ŋmari ʒiri pam. A To ŋmari ti ʒiri. kpɛma yim di yɛla ka. Di pa taai. Ma! Ma! Ai, kai ya kan bindirigu zaya. A ku yaa Ya ku yaa no a nyɛla maa kpɛhi. Ka n yɛ kpɛhi bindirigu ŋɔ ka n yɛra ya domin din doli ma shɛm Man maa. kuhirimi yaa yi kpɛhi bi na. A yina ka n zaŋ ti a. Man jɛ a ku mi ni ni kuna n biɛhiya ka a ku lahi bɔhiri ma ni n yi Bɔri maa chɛhi di ma ŋuna n n yi ti a chɛhi. bindirigu ka a di. A ni chɛhi ŋuna n ti a mi daa di. Yuya hali ni ʒiya ŋɔ n gari tiraata gba. A yi ŋɔ a ni chaŋ ti chɛhi nyuya maa ka kuna maa ni ŋɔ a kpiya. Ka a ni ku chɛ ka a mini a ba ku mali tab ye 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 ka a ku tahiri ka ku deei. Ka a ku tahiri ka ku chɛ ka a ba nini man wali man wali man ti di. Man jɛla kpaɣikpaɣi. Aw. N maa di ka nini. A saha ka man jɛ kpaɣikpaɣi ŋɔ. Di kpaɣikpaɣi nyɛ dini. Ka daa a bɛ yɛn paɣi a nuu gba a yɛn timla lala. Ai, man yi dimi ni a kana a paɣi. A kai. Nyin bini maa lan yaɣi pam. Hali n chɛ a ba ku yɛra ka di kuli biɛri ma, n ku yɛra ka di kuli zabiri ma. A bi ni o ni yɛra shɛm maa, n suhu bi yu lala. A niŋla, a niŋla chirichi. A niŋ chirichi ka n suhu, n suhu dɔni. Dima, dama a chaŋ ti niŋla a bi kpi. Bee pala. Hali tiraata ni kɔri ŋɔ o nyuri o nyuri dee patrol tiraata ni ku kɔri ŋɔ o ku konko karitogu ŋɔ bi yɛn zaŋ patrol na n ti bo niŋ o ka niŋ kirinshin gari kamani ninsal yi ku yi mɔɣu n ti yɛn di Yɛli Gafaru, a chaŋ puu maa ni? Eh? A chaŋ puu maa ni? Eh, di ni ka n yina maa. Ni chaŋ maa n-nya a? Ni kana puu maa ni maa n-nya a? Ai, min pun daŋmi ti niŋ tari ka Wai! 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 Yili ka laɣimmiya na yaŋɔ! Ka daa gɔrigu maa a yɛn zaŋ mi. Suŋ maa ku poli tiŋa. A lan yaga nu ni cha ka wɔri mɔri la. Wai! M ba a ŋmaa bɔɣu ŋuna waajunim ni bin sama domi. Waaju n-dɔɣi a. A ba nyɛ waaju ka a ma nyɛ waaju. Ai! M ba di kpɛri ma o. Ka di kpɛra. M ba bi na yɛn niŋ ma di di. Ni lan yaa na N ka so tili n ka binshɛɣu o m ba. Ni lan yaa na chaŋ puuni a ni chaŋ bee a ku chaŋ. I lan yaa na chaŋ puuni a ni chaŋ bee a ku chaŋ. Naa zo m ba a ni di chaŋ a ni ti ma naa. A ni chaŋ bee a ku chaŋ. M ba m pun naɣ a bi zaŋ a bi yɛli ni m ba ni tooi chɛ ma bini ŋɔ a zuɣu a zuɣu taliga ni. N chɛ ma bini. M ba ka n nini mii maa n nini mii maa n tooi zaŋ chɛ a. Naa zo m ba m ba naa zo. N yihiya n yihiya n yihiya n yihiya chɛli ma laa nyini. Gafaru din ʒiya maa a ŋubiri gɔna a zuɣu bɛ A ŋubiri gɔna a zuɣu. Ka n ŋubi gɔna a zuɣu ka m mana da di bi so. Ka daa wuhimi ni a shiri ŋubirila tima. A tab shiri pun yɛli ni a ŋubirila tima. Ti ku nyamiya di pa ni mali suhutili zuɣu n ŋɔ bini ŋɔ di bi. N di yɛn ŋmaala a bɔɣu maa. Man zaɣ kurili ŋɔ yaa ni a chaŋ puni ka a bi chaŋ yaha ka a yi maa ya ka a kpalim. Eh? Ya ka a kpalim. M ba a bi mi maa a di mi daliri shɛli ni yi ni ti tu gba nyin naan ku yi shia yɛrila a yɛtɔɣa. Yimna a be a duu ka a be a duu ka niŋdi ka a shini ŋuna zaŋ saɣim maa ti o. Ka ni zaŋ ti o. Bɔ zuɣu? M guhi mi ka o yɛn ni o chaŋ ya ti deei. O chaŋ ya a yi niŋ na m mi na yɛn zabila yili ŋɔ a wum ya ti N zabi wula? A yi niŋ na a ku nya a zabi piɛla yili ŋɔ Ni ti o bindirigu maa. A ni ti o bindirigu maa a di chɛrimi ka n kuna ka a bɔhi ma o chaŋ puu maa ni o yi chaŋ ka naai ta Ka a tɛhi ni paɣa ni tooi chɛ bia lala? O ni guhi ka o yɛn ni o chaŋ ya maa, a tɛhi ni kum yi mali o ni tooi chɛ lala? A mini ti paɣaba ni ti bihi ŋɔ yɛtɔɣa. A saɣindo m. M bi saɣindo. Chɛ A ka o saɣindo maa, nyin Gafaru. A bi lahi saɣim. Ka yi Ka zaŋ yaɣa ti maa o. ni chana. Ka n ti o ka o di. Ni bua. O jima ni bua. A bi nya kum mali o ka o ʒi. Ni bua ye. Ka a yɛn wuhi o la zuɣu. O ni chaŋ, o ni chaŋ shɛli polo maa, o ni yi shɛli polo maa, o cham ni maa ti di. Naŋgban chofu bɛ ka bahi sali sua. Ka o chaŋ ti zaŋ di. To ŋɔ maa n-chaɣ n yɛra maa, a nyaŋ a bi ka ti fa saɣim maa. A yɛn dim ka a poli nabi yoli, shɛli n-nyɛ li. Man bɛ n-garigi a yɛtɔɣa shɛli, amaa Naawuni be m mini a sunsuuni. O yɛn ni o chaŋ puu maa ka bɛ zaŋ ti o ni o di, ka a lan kana nti fari ya. N chaŋ ti daai dua ŋɔ gba. Nyin bi a bi mi ninmɔhi shɛli din paai ma maa. Man nyɛla silimiinbili bɔra. Silimiinbila? Ti yaŋɔ? Yaŋɔ! Naawuni ku tim o saha domin Naawuni zuɣu puu ka n sa ku yina nab ka nya o soli ni. Domin ni yɛn ni silimiinbili ŋɔ maa Ankara ka o yina. Ka Ankara ka silimiin tiŋ bala. Ka ni ka di teeku bela. Eh, man gba wumya. N gba wumya ni polo ka teeku be. Hal bia maa maŋmaŋ naɣigu zuɣu, hal a ni ʒiya ŋɔ, o ku saɣi ka a zaŋ a nuu shih o. Wai, mali. M po Naawuni, o ku saɣi ka a zaŋ a nuu shih o. Wula n-lee nyɛ o kutomsi ka o ku saɣi ka n ni zaŋ nuu shih o? A ni nya o biɛhigu, O biɛhigu maa ni be shɛm maa, o viɛli pam, di zuɣu yaa ni kana ŋɔ maa. Dafa sulo chani to. O yuli a buɣisiri o mi yiŋɔ bia nyɛ o bee tin shɛli niri nyɛ o ka o labina yiŋɔ ka a ti nyɛ o ka ka buɣisiri o o yɛlim ka di be shɛm. A ku mi la lala niri maa ŋun yaa n tiɛha n suhu ni o daa nyɛla bia ka bɛ kpuɣi o kpe ŋɔ zaŋ chaŋ. Ka kpuɣi o yiŋɔ zaŋ chaŋ. Di zuɣu silimiin tiŋ maa ka o zooi. Uze. Uze. Ŋun a bi nyɛ bi so ka o mo bɛ yiŋɔ chaŋ ginda. Uze. Wula n-nyɛ ŋɔ Uze? N po Naawuni ni daa nyɛ o di daa niŋ ma lahiʒibu. O daa gbubila kasapa ka gbubi Vodafone n-gbubi MTN ka gbubi Fila FM. N po Naawuni. Wula n-nyɛ ŋɔ Uze ka a yɛri maa? Uze. Man tɛla bi so. Uze bula ka yɔŋɔ bihi bi gulogili. Bula ka bi bipuɣiŋ maa. N doo nyɛma di ma puya di tira n daa kum boli bi so ka ka di nyɛla kuma o pun pun kuhimi gili da o pun ai kai n ŋɔya. Ʒiri ka a ŋman po maa silimiin o yila silimiin tiŋ na. Ma Ankara o silimiin tiŋ ya Ankara maa ai. Ka Ankara ka silimiin tiŋ ba. Ai a sani mi ne fa. Ankara bɛ ka bɛ booni silimiin tiŋa ni ka zahim gbariba maa bɛ maa ai. Teeku kani. Ye ni ka bɛ gba bɛ gbahiri zahim maa ka ti dari wuri maa a ŋubila hasi zahim maa mali maani ka bɛ gbahiri zahim maa kana ka ti wuri maa bɛ ni silimiin tinsi ka zahim. O biɛhigu maa di bi ŋmani Ankara ka o biɛhigu maa silimiin tiŋ laasabu biɛhigu ka o deei o. Akai. Naawuni zuɣu a ni yɛli ma shɛm maa di niŋ ma lahiʒi pam. A ni yɛli ni bia ŋɔ ni ya ŋɔ bihi zaŋ o mi niŋ taɣibu laɣibu ni bɔnim ŋɔ maa di niŋla ma lahiʒi. Man di kamina ni n ti yɛla yaa n yɛ ti kpɛm o sani a gba laabo a ni nyɛ n yi kpɛrila n zuɣu. Amaa ni ti kana ka nyin ti yɛri ma yɛtɔɣ shɛli ŋɔ maa di saɣiya. A tamla magaʒia magaʒia. Ŋuni n-nyɛ magaʒia? A ba maŋmaŋ ni kuli dihi tabili so maa. Ŋuni n-nyɛ magaʒia? Magaʒia o mi o yɛla. Paɣaba puuni paɣa. Paɣa so a ni doli ka mali jilima yiŋɔ zaa maa, a bi tamla o yɛla. Bɛ yaa n yɛri laɣ piɛligi yɛtɔɣa ka a mi yɛri maa, a kaani ma sama. Yɛtɔɣa yoli paai ka a yɛri maa. A ni nyɛ bi so ka ni nyɛ bi so ka niŋdi ŋɔ maa, magaʒia maa kpee n-nyɛ o. Doo nyɛma, di lee nyɛla kaman. A bi mi ni man suhirila Naawuni gba ni Eesi gbaai magaʒia ka o kpi? A bi mi laa? O, tɔ ŋ-ŋɔ Eesi m-mali lala bia maa ka o kuna ka a bi mi ka chani doli o maa. Di tonya Eesi, a ku lu, a ku lu. Tɔ a ŋma ʒiri ni Eesi mali bia maa, Naawuni ni bɔh a. Tɔ mi ni bi ŋma ʒiri, Naawuni ni bɔh a. A mi gba ŋma ʒiri pam a ʒiya ni Eesi mali ka o be laa maa, Naawuni ni bɔh a. Ka naɣila ʒiri n-doo din yaa nyɛla ma ni yiɣisi kuli. Naawuni n-dee ko yɛli a ka a ni gbubi fiila ma ni yiɣisi. A ku chaŋ o yiŋ yaa, di pala kaman man zɔrila dabiɛm ni n chaŋ o yiŋa ni chaŋ ni chaŋ kɔŋko. Naa ni labisi na, jɛma. Bɛ pun yɛli, lala bia ŋɔ maa viɛlimi, o ni viɛli maa zuɣu ka yi ti chɛli. O viɛli maa zuɣu ka a ku kpɛm di ni niŋdi niŋ ŋɔ niŋdi ŋɔ maa. N-doo kara. A ni daa nyɛ, a ni daa nyɛ, a ni daa nyɛ ŋmampiribila la ni a deei, a, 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 a ni daa nyɛ ŋmampiribila la ni a wɔbisi la, n daa yɛla yɛtɔɣ shɛli. N-doo di yaa chaŋ ti fii tab kuli. Biɛri yɛtɔɣa. Ŋmampiribila maa, man lee bɔhiri nyɛ ŋmampiribila maa, a ni daa yɛn ŋmir o kpula ka chɛ kom la, sɔraagi gariga. Mani. N yaba a miri gbalibu ni ni waha a zaashee ni nyɛ shɛli. A yaba a miri ŋuni? Kala, kala a mali ya yɛma zuɣu, a kaya karibahi zuɣu. Ŋab dɔɣu maa dɔɣu maa n gabi ma luhi ma. Yaɣa yina ka dɔɣu ti gabira luhi. Piɛlli di ni ka di kala. Nimaani na yɛn lu taamani. Ka di ʒini. Amaa n lubu maa di ka taali bee? N di ka. N na bi dili n dihi n dee n kpihi n naba maa ni. N ka n lu maa ka di kpi. Din ti su lubu ŋɔ maa. Alaafee ko kum zaa gandi n kana n na za dee niriba ŋɔ maa sani n bɔhiri ba. Kam na ti ʒi kpɛhi. Ka bɛ yɛli ni kpaŋ ŋɔ ha shɛba mi ni a din ŋmanila a shim ŋwana. Ya ŋɔ maa tuli pam. Ka dasiba. Ka ʒini maa nini damdiri ma ka a nya. Man daa pun yɛla ya dee n tɛha zuŋɔ daba ata anahi m-bala m bi chaŋ puuni. Wula? Ma a daa yɛli ni a dee a puu maa a jɛli. Di zuɣu maa di zuɣu maa din chɛ ka n chaŋ ti da neen viɛla ŋɔ maa n-nabi. Di zuɣu m ba ŋuna m mini o kuli bi lahi tɔɣisirimi domin puu maa n yɛl o ya maa n-ku lahi ku. Nyɛ maŋmaŋ a ni na chɛli zuŋɔ dibali maa nyɛ maa nuu puuni wula ka di Ka n ŋmɛli n gba n tabi ku yɛli ma ni n ŋmɛ ka n baŋ ni m ba yi nyuri o yi nyurila n ʒim maa. O kuwa. N nabi o yi nyurila n ʒim maa. Di zuɣu ni ni bɔri shɛm ti ni daa tɔɣisi maa di bɔri ni ti nya nya. A mi ka n di lee bo soli ka niriba kana ti pɔhi a. A ni tooi. Ai, toobu ŋuna na di be Naawuni sani. Domi toobu maa nyɛla wula? Ni tooi diha, ni tooi sola. Ni tooi paɣi n nɛma. A nɛma, a yi ni paɣi, hali yi ku paɣi gba nyin nɛma ŋɔ a ni paɣi. Ni di paɣi m-bɔŋɔ ŋɔ nɛma, a taali nyɛ dini. Domin man yɛn paɣimi ka di ti tooi biɛla ka n gba zaa kɔbigu lu. Bɛ nyɛla a kɔbigu lu. Di zuɣu dee di tu ni a lihi yɛltɔɣa maa zuɣu. Hali man ni tooi kum ba a zuɣu. Domin ŋun dee yɛn yɛli ni ti mina biɛhigu ŋɔ maa di ku ti tooni. To di ŋɔ ni tooli n-nyɛ li ni bo soli niŋ dunsi ti niŋ kom ni ka o nyu. Domi a daa yɛn ni paɣa maa n-na bi yi polo ka Naawuni ti yihi ma paɣa polo. Naawuni zuɣu ka pa ni niriba ni pun mi ya ya ŋɔ zuɣu ka chɛ ma naan ya ya India paɣa n-nya. Wuze wuze. N-nabi. Wuze wuze. Kasuwa. Wa. Mbe ka faru. Wai. Kasuwa. Di ma alaafee. Mbe ka faru. Magaʒiya di buha yɛla a nyɛ o. Ŋuni nyɛ magaʒiya? Ti magaʒiya. Magaʒiya? Wuze ma magaʒiya yi dani m-bala. Lee miri o. Mbe ka faru. Magaʒiya yi dana. A nyɛ o a ni ti ka a ni za kpe yɛra di yɛlibu di magaʒiya yi dani nyɛ ma di nyaaya. Munafiki a bia ba jaŋa Naawuni n-yɛn bɔha tiŋ ŋmarili maa ni ka a yɛn be a ku bomla di yuli maa a tampa so ka chɛ a wuriku sheeje kpiŋ. N nabi di pa ʒiri ka o yɛn ŋmani pam maa sheeje ŋun lee nyɛ magaʒiya n daa bɔro mi ka nyaa maa ka yɛli yɛn lan je o. Pun yɛri ma mi. Hali yuŋ maa saya mana a kanni maa ka n ʒini ha alaa bi kana ka so yɛli ma asiba ŋɔ naa mini o sabaya. Naawuni zuɣu di pa ʒiri ka bi ŋma Naawuni ŋun bɔŋɔ ku saɣi ni nyama ku saɣi niŋ la nyama. Tuma di yɛn taami soya biɛɣuni ka yi sa kana ti pɔi din bi lan taai soli. Abba dim suɣulo di niŋla niŋla n dihi ma vi domin yi kpɛrinim zaa yɛn niŋ yi maa yɛla ni ni ka ni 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 n doli n lahi di chaɣ n zonim ti lama domin nam zooya. Ni mali o shawara yɛn bɔrimi naawuni zuɣu yɛn niŋ yi maa yɛla naa malila ace n po Naawuni ka kaman ya yɛn ku yɛn bi doli o. Maa ŋun jira kpaɣisi ka kpanti n gbaagu maa ŋuni n yɛli ma shɛli. Na ŋuni n yɛli lala maa kaman ya yɛn yɛn pala ŋun munafiki kam man na n nyaha Naawuni bela nabala Naawuni zuɣu ka yɛra. Amaa n bi lan bɔri ni nyaa mini bin dariŋ maa. Ai man lan je o mi n lan je o man daa yɛli o o mali dɔriti pam. O kulima din nyɛ shɛli kam. Ŋuni mali diabetes ka mali kooma. M bɛ yaa kalima. Kai. Zuɣu a yaa yɛri pam. Kulima. Pa shɛli zuɣu man di ku yɛn bela a sani hali ka yuŋ ti zibi ka n kuli. Ka paai kuli m ba yaa n-taɣi ma bahi puu polo. O garami yaa. Nya ŋun ni kurigi. Ma saha shɛli beni o mi yɛn zaŋ ma chaŋ ka n zaɣisi ka o lo ma kabiri. N na bi. N lo a kabiri yaa. Naɣ zuɣu m mi ku zaɣisi puu maa chandi ka be duu ka o kpe nti lo ma kabiri n vo ma chaŋ di puuni. A ba ma o nyaŋ sheegi. Nyam m bɔɣu, ku lihim m bɔɣu ŋɔ. Dahin shɛli ni daa ku nya a ka kuli ka o zaŋ pingaasi n-chɛ ma. Naawuni ni daa yu ka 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 m mini chaŋ kpunkpaan tɔbu zuɣu ka ka di ka di bi chibi. M mali shɛli, bakɔi shɛli n kana ka yi kana ti gu. Laa. To shit. Ŋuna ni deei. Kamina ka n wa n-tam mi gba. A yɛn buɣi m bi mi a mi a mili bee a ʒi. Kaman bo laasabu. Ma ni niŋ a m baŋ. Bɔi bala. Nabi n di yɛn fɛnti m maa. Amaa a na bi fɛnti. Di chɛla biɛla. Di ti fɛnti. Aisha. Din ŋuna m-pa n kuli. Tɔ. Ka waɣisi maa maa yɛn kirisi a ma ka baanjira mali ma. Duli n kirisi ma. Ka guui chaŋ ti duli n gbaai gili nyaaŋa ŋɔ duli ka kuli. Gafara! Gafara! Oi! Amaraba, Sumaya. Nafara. Ka gaʒiya ba, dasiba. Nawala, alaafee. Wula ka a ti kpɛri na ka kabiri shɛm na. Yɛltɔɣa ŋɔ maa ni a ni kom. Oi, yɛltɔɣa bɔ yaa bala. Dadarima. Ai, ko niriba maa n-pun ʒiya na yɔ. Gaʒiya ba ni. Ai, o dihiri. Nɛmo tima. Neen gaʒiya tima. Ko zaya ka n nɛmo. Ko di chɛ yɛltɔɣa ŋɔ ni m puli li. N ku tooi damdi baanjira. Gaʒiya! Gaʒiya! Mali mali man Sumaya wa. Yi nya n chana ti bɔri nira ka ku lan taɣiri a Wa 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 gaʒiya zɛri zɛri wa ma yin bi mi binshɛɣu yin bi mi binshɛɣu ka ʒiya maa gaʒiya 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 ka do du dihira wa di gari ŋun kpi wa gaʒiya di ni nyɛ zabili gba di di so wa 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 gaʒiya biɛrim asiba suŋɔ ka n ma tim ma ni n chaŋ ti zaŋ ni n chaŋ ti shinkaafa laɣiri n zaŋ ti n bɛ ma yaa maa gaʒiya man ku garitila wuze ni nyɛ soli maa zuɣu ka o bua wa o ni tooi bu maa wa wa gaʒiya di ku ka yɛlibu mi ni bi yɛli ni bi yɛli yɛltɔɣa ŋun puni ka n bɛ gabi faaru o mini wuze ka bi ʒimi n gbaai taba n ŋɔ. Alahibali kpɛbu pam Naawuni zuɣu ka yɛra. Ai! Alahibali kpɛbu. Na gaʒiya. Ŋɔ ni tooi zaya ka di pali binshɛɣu. Nyama ka o yɛl o yaa ni bakɔi din kanna ni ŋun kana ti puhi ka n yɛli n be Gafaaru yaa eh ka ya gaʒiya buhi o yɛla ŋun ni ŋun bi miya. Ni bi mi o. Ni ŋun bi miya. Nyama wo gaʒiya woo nyama ka yɛl o yaa. Di chɛ ka n niŋ binshɛɣu naai ka yoli ti ŋɔ. O chɛ ka n yɛla ka a wum ka paɣa maa buhi o yaa wuze ni o ni tooi paɣiri o nɛma ŋun ni eh ni o ni tooi paɣira. Ŋun yɛli ni ka baanjira ni o ni tooi bɛ ni o baanjira ŋun ni hali o ni nyɛ ninkura ni gba ni o ni zaŋ chaŋ ti kpahi bahi. Nyama, gaʒiɛmani yɛn kali yɛltɔɣa maa dima yaa Naawuni zuɣu a bi baŋda. Ka maa yɛli yaa n doli ti yoli ka o yɛli yaa ni ti yɛn chaŋ ni ti ni doya ti kpuɣi ka ti chaŋ. Wa wa. Ma na gwa bomba na na wula. Shaka ku shaka shaka mfoni ma yo kuto yo kai ma ka tenzi ngoni chesa ma ma man so man ba ka nyar man wo shi to ncha ka to golo golo ko fa ya ma fu nu ka to go sha nan re o mi ne o mi ne tumi on betin ma nan da bin sha Gajiya o so tu kan gbado tu la ni ma ba ni wa wa suma ye wa ma wo yen tu la jel mi ne de ga fa Ntoba. Eh, abin ya duk ye to afo ku zan o dit man ko ku zan na ten nan dem kam je ba mi ba ba ka yi sike ma ku tem ti yelen jeli suma ma na fikin bala ma ba kai ah ma zo ga man da fun jinin shegi lo ma duk plan ma ja kam ne yina shiru ma Man yira ma. Ya chena. Yan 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 gongola eh. Nye yan o Gafara. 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 Bang de jina. Nyela chelu chelu ma di wuntan wa ma tuna da bin tuno chen wuntan ma ma shotu da bin tuno chen wuntan ma tuno chen an tafar ne bi da be na min nya ka ba kwa ana min jijir kan na kan to hasol ka ba zega in ku bo na asa ibe eh kan bang ne yel shali som na wuri ka mi nyama zan kai hey la yirla kanna chan yela bin sharan ta na ka tinno ne bin sharan hey nyini ka mi ni kama yo ya ni kpal ko ha shi ni fama fama ai amma so la ga nyini fama ami la kpal ko ha shi ko ko ni sa kpal ko ma la ji mun ka ta ma ji na pa nyini fama wula ni nya ta pa di chokan zan wa ba ma eh ku kwalli ni su ni yɛra yɛltɔɣa shɛli maa yaa mi ni yiŋɔ min gafari ti yuya pam hali ka ti mali nia ni ti niŋ amiliya ka a ku chaŋ lala chaŋ ti dɔna a taabo vari ni n kana ti bɔri ni a chirisi mani ka a ka yɛn yɛl o shɛm ka pahari o zuɣu ka laa binyahari maa ni. Din mali sani zani ma. Nyini bo ka a lo. Gabiga. Eh? A nini n taɣa kpali kɔhibu wo. Ya nini n taɣa a kan ku chaŋ ti su zɛ daa. Ya fa kuli a nya kpali kɔhi ŋuni n nya kpali kɔhi a kuli bi tiri jilima zuɣu a chee n bɔŋɔ. Bia ŋɔ maa ana mi nyɛ o ti tibo fama yɔŋɔ. chama nyini sɔri lan yaa. An ku yiɣisina an ku yiɣisina yɔŋɔ yi ana mi chaŋ baa duli ana mi ba chiche n chaŋ baa duli bia ŋɔ maa ana mi nyɛ o ti tibo a mi o yina tibo shɛli. Sabila. To man ni ku di wahala n ku taɣi puun duɣu maa n kara ka o yina nyima o nuu ni. Ki zaban zaya ŋɔ maa kpee nyu. Din ki zaŋ li vɔhi vɔhi ka kpali kɔhi nim maa nyini. Maa mi kana na ti tuba yiŋa. Di maa bu yiŋɔ nim ka bi shina. N ya masatu o ba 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 Di bi nyaa ni kurigu nyɛma. ba ani kuru Ba nyaa ni kurigu. ani kuru ma nyini ka ti ma Fama. nyini ka ti Yɛ na bi naaga. Yɛ fama. N na bi naaga. Shɛla ka mi dɔɣi n tia ka di biɛriya. nyɛma di pala ma Ka mi dɔɣi o. A mi o yuli. Na mota o zɛ maa bee bo o fa kun ko o nyɛma di che nyɛma di che ka ti mi tab ka bo di tab tab ya di che ka ti mi tab tab ka bo di na wo sɔrɔ ka ya di che ka Ŋuni laɣara ka laɣari ŋuni. amma amma Ayyaba. Ayyab doo. Ayyab doo daa nyɛla ayyab paɣa. Ayyab doo daa nyɛla ayyab paɣa wandani ka o dɔɣi amma. Bɛ daa zaŋ mi tabili dikpuni. Bɛ daa dɔɣi fama. Bɛ daa zaŋ mi tabili dikpuni. Ka o dɔɣi zuɣu ka a bi tiri. A nyaa kpɛna na a ti ku. Amaa ma kurigi gari a ma. bra zaŋ la A bi nyaa kpɛna na a ti ku. Kaliba layi a bara a yi ga. di che ka n yɛla bia ŋɔ mi o gbuni O daa bi nyɛla bia ŋɔ maa ka laɣiri a maa. O nyɛ ko da ga gbenja ni yaa maa ni ko da gani maa. An san nono fari ne lihim diini zaya. Ko lihim diini zaya. fɔmiya Ko shi bɛn chɛ. ka tiɛ ni o tabiri mi nyini ka si a nya bia ŋɔ ŋuni pahi dan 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 kishini ka na yɛn da ka ŋuni nyɛ su An nyɛ ŋuni o ŋmani la saŋmarisi kaman yuŋ saŋmarisi ni yi sani o chɛ ti yina zaɣ titali. asani o nyɛla ya sani o nyɛla Yɛla nyɛ Nyɛmbi naba ni shɛli nyɛmbi pula shɛŋa lihi naba ni. Lihi naba ni nyɛmbi naba polo. nyini ka ti dee Nyɛmbi chinchin dirigi maa. diri sɔa diri chee ka bala. pa ni tukpili jɛri ŋɔ Ya yi chee ka ti bala. chɛ bahi maa yuŋi paai saɣa ŋmani bala ti yiŋ Mani ŋɔ ŋmani bala yiŋa. Naawuni zuɣu Pua! I yiŋ zobdina ŋɔ bɔɣu n yirili. wai zobdina kalimiya yili ŋɔ duri kalin yɛli ka Ti ŋɔ noli mi kalimiya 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 yili ŋɔ duri ka Ndam yi nda. a yɛrimi yaa n dam na pɔɣa Oh, ai kan ŋɔ maa. di chama chamiya chamiya ala nyini Ala shima. Ai lan go ai lan go yon sheje nyima pon na. Ai lan go yon sheje nyima. Jami'a Akulan go yon ku Jami'a ha tutuma ya naawuni yɛn bɔhi ya ti jami'a. Akwan sula nyima han ti va kun kon Bisi farin. ti yɛ bimbilima maa yɛla. O ni zaŋ nyima hali chinchin o sonsoya ŋɔ ti tili ku nyɛ ninkuri o na so tin chinchin taligili so. Nyama gusi ŋun bala la ka o bɔbisi vibi di ŋmanila baangɔɣili nyaagi. Ma zuŋɔ yuun yuun ma nyɛla bia yiɣisina ka paɣa ŋun bili n chani hali ni zuŋɔ na mili. N na ku bela la nyin ninkuri tahingbani ŋɔ buɣu yira. Amaa Di ŋɔ zaa dari a mi gili. Man ku lan yuhi o bin yɛli maa man ku lan Nyɔŋ gba n yɛri ka di ku so shɛm. Yim ka n nyɛ ninvuɣu so ŋun yɛn zaŋ o nuu tabi Ma sa. man ku lan Yaa yima. Ayi. Nyam yɛltɔɣa. Piibu maa yaa ku taali. Ama oi kee cha bihi ŋɔ bi bi bɔhi bi mi bi wum bi nimbili n yɛn nya. Lesiba magajiya. Lesiba. Lesiba. An daa yɛn niŋ gili n boli boli maa di boligi maa ka n boli ba ka ti zaa laɣasi ŋɔ maa a mi daa yɛlima ni dali maa ni daa bala maa ni a ka alaafee. To ti in bol ka bol e mo ka 20. Ab che ko ba mo ka shi. Magaji o ya ka kuna ma zuku kana ma mo da mo o gba da fun bele. A bola yom ba. We nya we nyu Nyama. Mo ti nya so ma ka la ka. Ai a Nyama gaji ni fɔri nɔ ko yɛ den wula bala maa. Ah. A gbɔrɔ kura gbɔrɔ kura ko to na yɛ niriba. Nyama di yɛlima yaa di yɛlima. Di ni na Kusabila katini ye o la katini. Yi bɛ din ka tugu mo yɛ shɛ i yɛri gbahiri niriba nɔ yi bɛ din ka tugu mo yɛ shɛ. Yɛlim ba ma ni nyama ka je den ya fila shɛ. A kun bi zola dabiɛm gba ka chɛ in di in gba fiila maa shɛm maa di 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 nyaŋ i ya. Di yɛri ka mi na ni yaa di yɛri ka mi na. I yɛ n'o ka ee bini maa ŋɔ nyi o yuli. Mina ŋun ka mina ŋun ka ni ka ni shɛm mo maa. Ŋɔni. A A zaŋ bɔbsi maa ni ka bini a bini ka a yɛli so o le yɛn ka bini maa ŋɔ nyi o yuli maga shɛ maa ŋɔ nyɛ ŋɔ ko. Yaa di yɛli so yaa di yɛli so. Di yɛli so. Nya di yɛli so. Ne ku yi sisan la wula wula ka na le To fo me be so ya je. Maa bi bɔhi bi mi bi yɛli a ni bi mi. Ma di gɔn ka zaŋ kɔbili maa n'a yɛli ma. Yaa bi bɔhi. So ye fama awu magaji ne Bi mi bi yɛla. Maga shɛ maa mi bi shɛɣu. Sori saya to fo ma nɔli. Maga shɛ maa mi o lo bi shɛɣu ka Ma yɛli di ma. wɔɣila na gba n'a yɛli ma yaa. Di wɔɣila na gba n'a yɛli ma. Di wɔɣila na gba n'a yɛli ma. Ana mi nyɛ bin pam zuɣu ŋɔ a mi ti kinta fo soli an gbubi binshɛŋa maa ana mi ana mi nyɛ ka wula Nwaya, o le chɔŋɔ dan karama kuna maa zuɣu bee. Bo zuɣu wala ai ma ma yɔɣɔ mi yina la ma a shɛm garigira a yɛltɔɣa bi nyaami na a yɛrɛ gashi ta na yaa so bi piiga a dini ni pun yɛn saɣasa mi gba nyin daa ku vali ʒi ʒi zaaha nyaɣara n zaŋ o taa maŋa bee so n daa zaŋ taa a yuuni bia ŋɔ maa ka a kpee ma nyima o ʒiya shɛm o maasiri mi bila a mi kintam po a mi da ti o yuli soya ka wula to a nyɛ bia ŋɔ maa yaa a ti ni bia ŋɔ a be pibi kam be wɔ ti ŋubi taba yuŋɔ ma nyin bɔri ni bɛ ni yuŋɔ a yi na yɛn so kuri ti ŋubi taba bɔhim ka bi yɛla ŋun bɔri ŋun baŋ ni o suhu gbaai bia ŋɔ bee ŋun bɔri ni o ye o zoo nyaa ŋun yiɣisi zani Na zu tinima. ŋun kam ŋɔ ni o Tinima. ŋun yiɣisi zani Tinima no da ku be min ti ŋɔ ko chan ka. n ŋɔ yaa nyɛma yiɣisi zani yiɣisi zani ka bi yiɣisi zani ka bi Ma pa viɛnyɛliŋga. Kam naawuni binyɛra ŋɔ maa yaɣa yɛn nyɛli a tooi nyɛli an tooi nyɛli ka wula ka wula ni bi nyɛ tiri ayi ankara na mɛ zaŋ ko baŋ na ayi ankara Nti a yi bi yɛn ni foon pori mali ya. ni bi nyɛ tinima i mi din bɛ shɛm Ka i na gabili mi nyɛ gabili fo ka mɛ zani. Ah gabili gabili ka ni bi mɛ nyɛ zani. gabili gabili yaa ka ti za ti Nwaya, fo me ka ti niŋdi ti ni bɔri Gabili shɛm gabili ka mɛ A yi zani. bi yɛn ni di pori mali ya ka i chani maa. Na zuɣu paɣa mina. A chɛ ka n Gashi. suhu paligi pam. Gashi A di mi na ni ku yɛ fo n lan ka ni yɛn yɛli shɛm. Chia biɛri. Ah biɛri. n zaŋ maa Zaŋ ma. Na zaŋ ma. Hello. Pun bi yɛli. Magajiya. Kuri m-mali o. Hello. Nina. Nina, Nina. What now? Ee. Do polo maa. Mo chɛŋ niŋ o maŋ shɛm. Bi zɔri a maŋ nam. Bia maa ni ye neen shɛli n-ʒiya maa, zom Naawuni ku kpuɣim a maŋ ku lihi a naba ni hali nti du a ni tooi ye lala nɛma. Ayi. Ayi. Ya ŋɔ damba na mi kanna bee chuɣu ka sokam yi so n-she jinjama ka che liiga ni n-tam zuɣu a tooi she jinjam mini liiga. Ayi. Ka ŋun ki yɛn kpahi nuu niŋ? Nyini ka bɛ kpahiri nuu niŋ la. Kpahila nuu pa o. Ayi. Oi. Zaŋli niŋ ka. Ee, chaŋ zaŋ niŋ. Nyama o chinchini nyaaŋa. Hello. Zuɣusaa beni ŋɔ. Eh, hello. Oh, ma gariya. Di bi nya mani. Chichi bu ma na bu ma. A na wa goonje zaŋ paai ha ka ti nya a A bi yɛli fom kore m-bala. Ya fomiya, taba kpamiya ni baa bɔri kum ka wahi Naawuni. Hal bɛ yi nya ya sambani ni n-nya ya luɣili kam ka yɛli ya yi ni garigi ba, yi wumya boo? M bi niŋ so yɛda ni yi mini so tahi tab zuɣu sambani ni. Chɛliya ka ti ma. Kaman bɛ ni kul yiɣisi n-kul yɛra m ba ya, m ma ya, n-ŋɔ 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 ka n shiri ma maa, m mi mi binshɛɣu zuɣu din chɛ ka n shiri maa. Ka chɛ nyin mina bo ka nyu titali n-tɔri saɣim. A pun mi maa ninvuɣ kuro ka a ninvuɣ palo. Bɛ mi ni yiɣisi yi bi yiri shɛli maa, bɛ yi kpalim kpaai maa, bɛ pala ban lan yɛn be minti ŋɔ ni. Bɛ pala ban lan yɛn be minti ŋɔ ni ku mali wara. Zuɣu yimya bɛ yɛla ni. Ka ti ti kpalila niriba ayi gba ti ni Yimya bɛ yɛn chami ti tum yi tuma. Naawuni maa magaʒi ayi ni tiri gariba zuɣu sunju ka so n-deei n-yo m-be gafaari ni a ti lan Nyama, Ti ku bo ni ti yimya di ku ba. yɛla ni. Gaʒiya di saɣiya. Sachi naa n-deei suhigu. A nya din be yiŋɔ kɔɣiri ka bihiri maa yaa sachi yaa. Magaʒia ŋɔ maa, bia maa ni yi Ankara shee kuna maa, dini m-beri o. Dama o ʒi Ankara, bia maa ni chaŋ ka gbibiri nyaɣiri shɛŋa maa zaa, dama din ka o pii gbubi maa, dini m-beri o. Di pa yɛtɔɣ shɛli. Nachimbila maa mi daa taɣi ma zaya ni o bi lan bɔr o zuŋɔ, o bi lan bɔr o biɛɣu. Ka a yɛtɔɣa nyɛ dini? Bia maa ku tooi lan chaŋ shɛli polo ka bɛ malila bia maa m-bura wula o zuɣu. Di zuɣu sachi yɛtɔɣa maa shee vihiri zuɣu. Ankara maa chani maa dini m-beri o. Magaʒia, sachi nim bɔha ni o ni yiɣisi yɛli shɛm maa, yɛlimaŋli n-nyɛ li. Ni o burila o paɣasaribili maa. Ni buri o paɣasaribili maa. Ai, to, a nya zom Naawuni, yinim n-laɣim ti ʒili, ka tinim ti wum bɛ zaa noli ni yɛtɔɣa, ka yinim kpalim be yiŋ nti na yoli nɔtab la lala. Bawula naa n-deei zuɣu. Di bi yurimi ka yuma ma ti ni laɣim, ti ni laɣim ba. Ti yirina maa ka bidib kaɣila ayi n-kuli kana ti za ti yiŋ sambani maa ni ka m bɔhi ba wula. Ban yɛn ni ti ni deei chaŋ ti chani ka gbubi manchisi ka petrol be koliba ni bɛ yɛn tabi ni ti yi yi ni bɛ yɛn tabila yili maa. Di zuɣu nimmohi ka ti niŋ gba ku bidibisi zaŋsiri ka Wulana ni yi ŋɔ tiŋgbani ŋɔ puuni kpee, yi ŋɔ na ʒi n-nyɛli. Ka n bɔhi ba ya ŋuni puhi ba ni magaʒia ni magaʒia M ba wulana maa di nyɛya. Mi di wumya bɛ o. Magaʒia. Tuma, ni yɛli ni a bɔhi magaʒia noli ni yɛltɔɣa, o na bi yɛli shɛli. A mi ku tooi zaŋ yɛlimaŋli ti ba ka chɛ magaʒia. Dinzuɣu yi wumla magaʒia gba noli ni, ka naan deei yɛlimaŋli. Yɛlimaŋli ka tiŋ naa yɛra, ni wa yino ti bi baŋda. Wulana, yɛli magaʒia ni o yɛlimi o noli ni yɛltɔɣa ka ti wum. Magaʒia, sachi naa yɛli din beni. Ni bihi maa ni yɛli shɛm maa Naa yɛli din beni ka ti zaa wum. Ni yɛlimaŋli nyɛli bee ʒiri. Ni bɛ ni yɛli shɛm maa, di paliya bee ʒiri nyɛli. Dama wa yino ti bi baŋda. Tiŋ naa naan be suhu. Yɛtɔɣ shɛli bɛ ni tana maa ni n naan tooi ni ʒiri. Yisi zani. Naan tooi ni Wula chuɣu yisi zani. A mali noli ka a mali nini piɛsi ma. Garimina zaa tooni ka. O bi tila jilima wulana. To, yɛli magaʒia. Yɛli din beni ka ti wum. Naan be suhu. Ya bɛ ni yɛli yɛtɔɣ shɛli maa n naan ni ʒiri n-nyɛli ka yi ni yɛm ma. Amaa ni bɛ ŋma ʒi shɛli din simsa paai a deeri mi, ka chɛ ka binshɛɣu n-tumdi din bala. M ba wula, a mi zaa mi ni yiŋɔ mini Gafaru bia, ka di ʒe ni n-ti niŋ la. Bia ŋɔ mi ti mi mi na n-daa be laɣiŋgu ŋɔ ni ka a ti chaŋ a taaŋa. A ni yi Ankara kuna, a kundi dala ni zaɣ kam na n-yina nti po ma ka tom ni a po ma ka tom yɛli ma yɛtɔɣa yoli m-pali. Kaman na bi mi binshɛɣu din beni ŋɔ. Yɛla ya. Sumaya ti chaŋ nyɛ o mini Gafaaru ka kana ti yɛli ma ka n kana yiŋa nti ti o ma jilima ka bo o maŋ yɛli ni bia ka tom ti ku pahi. Ka bɛ taai maŋ jilima bihi tooni wula ka ti maai. O ni kana ti ʒini ŋma ʒi shɛli maa ninkurigu n-nyɛ a ni zuɣu a ni yɛli yɛltɔɣa maandila laasabu ka yɛra. Niriba gaashiya a naŋgbani ŋɔ ni a niŋ li ti ba. Ma ni yɛn zaŋ shɛli ti ba wulana chɛ bi baŋ ni vi ka bɛ yɛn dihi ba maa. Doo zuɣu ka bɛ vari maa. Di yi yi niriba ni kamani di yi shɛm ŋɔ maa, bɛ ku di vi yaŋ. Ka daa paɣisari chuɣu maa nyɛya ka yi kuli ha nyɛ yi daa ni. Tiŋ naa, Mama Gaashiya, a mini a wum naa ni yɛli maa, Ma Gaashiya pahi tiŋ ni ka bɛ gbubi tiŋa. Di bi turi yɛtɔɣa biɛri yirina ka a nuu be di ni. Di zuɣu tiŋ naa ni yɛliya ni a pahi n suɣuro ni vi ka yi yɛn dihi yi maŋa n-kali ninvuɣ maŋa maa. Ti kpamba ban be yiŋɔ ŋɔ. Di zuɣu man ni bɔri ni n yɛl o shɛm ni o zaŋ n suɣuro kuli. Tɔ! Tiŋ naa, naa n-deei n suhu. Ami. Yɛtɔɣa man daa chaŋ ti yɛli ka o mini m be Gafaari ʒiya, Wuze mini m be Gafaari ʒiya, ka mina tu ni wuze ma yuŋ maa ka bɛ sa ka a ti kahimi nyingoli ni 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 kana na yili ma ka n kɔŋ yɛtɔɣa naa bi nya a. Dinzuɣu dee m ma, a dee a di na bi naagi a dee a yɛtɔɣa, a ni bahi yɛli sariki din beni ka ti zaa wum, ka ma gba ʒiya gba wum palo tiba. Yɛli din beni. To, yɛlimaŋli m-ba wulana, eeh, ka shɛli. N bia wuze ni kuli ya n-kara kuna hali ni zuŋɔ. Noori nya ti ba kpa tikpara, di di vuhi. Biɛɣu kam bɛ liritina ti yiŋa. Biɛɣu kam liribu ŋɔ n-kuli nyɛ liribu ŋɔ ka bɛ liritirina ti n-vuri ti. Hali ka wuze ti yɛli ni o ku lan yi sambani ni. M mi bi nya ŋun su ya ŋɔ tiŋ naa nuu yi yi. M bi lahi nya ŋun yɛn su ya ŋɔ m-pahi tiŋ naa zuɣu ka wuhi ti ni kamani yaa ti di go fɔŋ. Ti di yɛli bahi ti maŋa. Di zuɣu ka ti dee ka ti tahi tab na nayili ni naa ti dee n-lihi yɛtɔɣa maa ni ti ti. Dama yaa, ŋun Gafaaru maa, ee, o ku kana, ma pihirila n-tari niŋdi o, ka yɛli, Yɛmaŋli, ma mini a mini Gaashia. Ka a ti lan zaŋ na, a ni nya ka ŋumbɔŋɔ maa yaaŋ ka di paana m-be polipoli maa ka a zaŋ na ti paari ti maa. Ma mi bɔri yɛtɔɣa, man nyɛla n laalanda. A yi bɔhi ŋun Gafaaru o yɛla ni pihi n-tari mi o. Wula zaa ka pihi tari. Paɣa maa ni o foma. M piriba sarchi naa dee a chɛ ka o dee o yɛli din beni. Gaʒiya yi kpɛrila maaya ni bɛ liriti o yim. Bɛ lee liriti o mi ti gooi bee o gbihirimi zaani zahinli nyɛriba maa. Din ka m bɔri ni n lahi baŋ. To, bɛ yi piriba bɛ bɔhira. Bɛ zahinli ka a zahindi bee bɛ kuli liriti a yiŋ ti gbaara. Zahinli ka n zahinda. Zahinli. A mali zahinli. N wumla tiŋ naa. O kpa ŋubili. To. O ni yɛli yɛltɔɣa shɛli maa di timsa. To. Ninkura mi ku tooi gbɛri ka kpee buri saa. Lala n-nyɛ li. Ni kpɛm ku be duu ka kpee buri saa. Dinzuɣu chaɣ o baŋ. Ni o tahi tɔɣ karili maa, amaa Gaʒia mi o nyaaŋa ni o ma ni o kpɛrilaanima zaŋ ya suɣiro ti ba ni bɛ kuli ti zaŋ suɣiro ka Naawuni yihi bɛ daliri polo. Naa suhuri noli. Tɔ! N di yɛn yɛlimi, a nya ee, ni Sumaya ti bee wula ka bɛ booni o maa? Sɔŋ Naawuni ŋma shishɛli ni m-bibigi o gom ni ŋɔ maa. Bia maa yi bi ti na ni ŋub o. To ti mi daa ti ʒiniya ka yɛtɔɣa yina kamani so bi pii ma li mani mani vali ʒi hali ti yɛli ka n di yɛn suhi n tiɛha paɣasara ban ʒi yaɣali ŋɔ bina ti mini deeshi ka ban di lee yihi bi nuhi ka chɛ laɣingu maa dama di ku tooi yɛn niŋ ka yi be laɣingu yini yi noya bi pa taba. Naam, ka ni yɛli yɛltɔɣa shɛli maa paɣasara n be tiŋ ni ka tiŋ nyaɣisa nachimba n be tiŋ ni ka tiŋ nyaɣisa ni yɛn suhi ba shɛli ka a ʒiya kpɛm ŋun piirimi kpɛm bi piiri o niriba n laɣindi piiri kpɛm bee bi piiga. A naan ku boli yuli bumbo gaashiya bɛ o n zaŋ a yuli ni booni gaashiya maa n zaŋ a nachimba maa niŋ a nuu n zaŋ paɣasara maa niŋ a bɛ ti mali taba yi mintini maa ni bee yi laɣingu maa ni ka yi mali taba ka yi beni ka niŋbu chaŋ tooni di mi nyɛ yidana dabba na beni Naawuni ni yihi a yi dam puuni. Mama gaashiya maa wumiya bo ni kpɛm ŋun bi gahinda Kpɛm ŋun bi piiri bahira nyin nyɛla tampuli saɣiri Magaashiya ŋuna bɛ yi kuli yɛli shɛli a wum nyin yɛ naa bi wum a wum tiŋ naa ni yɛli maa boo di yɛla zaɣ viɛlli ni zaŋ n gbubi zaɣ biɛɣu ka a zaŋ pahi zaɣ viɛla zuɣu di zuɣu naa kuli ti mali a nyaanga maa ka tiŋ ŋɔ viɛli bom ka ti zaa beni di zuɣu sariki ni zaŋ shɛli daa m-bala. Ŋun yoli kuna maa ni o gbubi o maŋ n-ya ŋɔ tiŋgbani ni o gbubi o maŋa Bɛ lahi bɔri niŋgum zabili shɛli ka di yɛn yili o zuɣu. Sarki ni o bahi noli yaa ni sokam kuli ti kpe o tuma ni. Pumiya, to Naawuni ni kundi. Mama Gashi, Naawuni pahi suɣulo. Pumiya suɣulo yaa, zaŋmiya suɣulo. Zaŋmiya suɣulo. Zaŋmiya suɣulo. Yi gba yiɣisimiya, pumiya, pumiya. To, puya yiŋnima. Abdul Gafaru! Abdul Gafaru! Gafaru! Abdul Gafaru kani? Abdul ka Abdul Gafaru yɛri ŋɔ? Subhanallah. Bi boona ka a kpalim bɛ nimaa polo bɔɣa gambuli ka a yaa ŋmɛri maa bɛ o. Man yɛli ni n deei man yɛri ma yɛltɔɣa. Ee, n yɛlimi ye a paɣa maa yɛltɔɣa maa wula ka di kana maa? N kana wa man daa pun man pun yɛra saha kam yɛltɔɣa. Ni bɔri shɛm yaa. O mi nir ku tooi n kɔri ŋɔ ka paɣa yɛla kana ti zana ka di lan nyɛla wahala. N yɛn kana ti tɔɣisi ka di wuma. N dorimi ti lihi ka di nyɛ di yuŋ maa n chaɣ bi fooi ka chɛ ti n di a suɣalinsi. Naawuni zuɣu m ba. Damma, damma. A bi yɛrimi. Naawuni zuɣu ŋɔ a mi ni yɛn niŋ shɛm to cham ti bo. Domin ni yɛri maa yaa, bɛ turami sambani ni. Man wumla bɛ ni tura. Kamani laa ka n lee wum ka yɛli yɛn bi vooti a n di a zualinsi ŋɔ maa. To di zuɣu yaa, yɛn chaɣ fo jima yɛlila o daa bi tab maa. To. Ka bɛ deei bɛ kana yɛn kɔhi shinkafa kpalan pina ayopɔin yaa. To. N nyɛ nyubura kɔbisi ayopɔin. Ŋmana kɔbisi ayopɔin bala. To. An na yɛli kam. Ka ka nyɛ ni bini ŋɔ niɣi awɔi. To. Woi. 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 Amaa niɣi ŋɔ maa yɛn kɔhili garigi bini. Nyin miri ka a yaa chaɣi ya ŋɔ ni wum li. Dom nyaantiŋ m ba Sarifu bɛ daa kɔhi nahu m-po paɣa ti o bia ka bɛ yɛli ni nahu ka o mali maa. Kulo din zuɣu miri ka a chaɣi di niɣi maa din yɛltɔɣa maa yi polo yaa. Naawuni zuɣu. Koi. Turi niŋ ŋɔ n saha nyam ka ya ŋɔ labina ti fo. So mi mini o kpee bee lan zabi. Ka a kpaŋsi puuni. Laabu ma puuni ŋɔ ma di niŋ biɛɣu kuli ha ni puuni ka yɛn gbɛra. Dom a lana a lana lumi zaaha bɛ mi ni gbubi nyaanzum shɛli maa di bi niŋdi man gba nyaɣisim. Yuŋ maa ni mini a masa diri yɛli di yɛltɔɣa yuui pam. To. To di zuɣu kpaŋ maa maŋa dabisi ŋɔ sunsuuni ka ti deei o yiŋ ya ya polo. To bɛ yiŋ maa n dii bi mi di yiŋ. Ooi! Kula m ba shɛm kaapinta ni yiŋ maa yisa din ku pari zuɣu maa. Abba! Jɛhim fo yili ka nyin lan ʒini. Pasarihi ni yiŋa. Oh, mhm. Pasarihi ni yiŋ dundɔŋ maa Aba, ku tooi bi. susuɣura ya ni ku ti. A sɔhana. Oh, ya, Yakubu ni yiŋa. Yakubu. Jacob. A kpee maa. Yakubu. Bɛ, bɛ yiŋ, bɛ yiŋ m-bala. Zuŋɔ bo? Zuŋɔ nyɛla di Atalata. Atalata. Atalata biɛɣu ni bo? Alaaba. Alaamishi dabisi din lee paya. Alazuma yɛn pa alaamishi zuɣu. To, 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 to di dali maa bɛ chaŋ ti puhi ka, ka niŋ binshɛɣu kam. Alazuma ŋɔ bee alaamishi? Alazuma dali. Atalata, Alaba, Ala, Asama na bɛni. Ka wula ka a di bɔri ni di niŋ? Ka shɛli mali. Ka kpam binyahari maa chaŋ ti sɔŋ o yiŋ ka zaŋ o. Ka bukaata ni daa yɛn bo paɣa n daa niŋya binshɛɣu kam ti naa ka naan yɛli m ba ŋun do tiŋ nɛma kam bi ni o ŋɔ ka bɛ ti yɛn niŋ binyɛri ŋɔ zaa ti a ka yɛn bilahi deei. M ba di ŋɔ ku niŋ ma ka man ni mali puu shɛli. To dinzuɣu eh? N kpɛm kpɛm ti mali puu shɛli maa. Abdulgafar bɛ ni yɛli paɣa yɛli maa ŋuna ŋun chaŋ puuni ŋun nina be ka dee nina miri tab ka gbuna. Oi, yɛlimaŋli nyɛbu ŋuna ti nyɛ nya. Oi! Ede n yu duu ŋɔ. Na dee niŋ la liɣiri maa laasabu. Woi, woi. Baafa n tɔɣima bɛ ni daa kuli yɛli shɛm maa m-bala to amaa n lee bola laɣ pala zaŋ pa din tooi niŋ ka di chaŋ ha ka laɣidiri chɛhichɛhi ti pahi m bala mam din beni ka yɛn yɛli ya nyɛla di kpaŋmiya yi maŋa hali yi chaŋmi nti di lala laɣ shɛli ni zaŋ pahi maa naagi Yi kuli nyɛ kam n yɛlimiya ba ni liɣiri beni ha domi bia maa Gafaari goda kolim n-nyɛ man daa pun yɛla shinkaafa maa kpalan pina apɔin ka n kɔhi ka gbaai naɣibihi pina apɔin n kɔhi nti pahi mani ka kurili maa a yɛn di mɔŋ ŋɔ ti bi wali niŋ ka di zani man ti nyɛla samli maa. Din sani din daa ku chaŋ ti kpɛri na haba din daa ku niŋ ka di pun chaŋ ka lahi chaŋ ŋɔ maa ŋɔ maa ŋuna yɔbu maa n-ku nyɛli ti di yo ti di suhurimi to di zuɣu yaa ti doli maa ti lee mali shili Paɣa shee ŋɔ din ŋuna di viɛla yini n bɔri ni n kpi gba chamiya ti chaŋ ka lee mali shili ka ti doli ʒim ka gba mali shili ka ti lee paŋ ti nya Din ŋuna Naawuni ti shee yaa Naawuni ti saha wai aya ka faari gba pumpɔŋɔ a gba ku yɛn nyɛla dee bini maa a naɣa bi a ku yɛn pam ka a zuli laana. Sallu ala nabi karim. Sallallahu alaihi wasallam. Naawuni deei ti suhu. Naawuni som ti nambɔɣu. Naawuni mali ti yɛla. Amin. Naawuni kum ti ka ti ti shitaani. Amin. Afa ka afa mi Naawuni pahim o suhu. Amin. Naawuni pahim o gbubbu. Amin. Naawuni pahim o gbubbu. Amin. Fatiha. Fatiha. Na na na. N daa gomi. Eh. Na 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 na. Paɣa daa yɛliya to ti ku yɛn yi ti dolisi na n wum lahabali shɛli din beni domini to yi yɛli n ka o wum Ti kpamba maa Ti kpamba maa bɛ ni daa pun kana maa. Eh, man naba naba eh naba ata n bala maa. Eh, man daa n zaŋ ba ti kana. Kamna de ba ho ho. De kamna de oi shɛli doo ka kana. To. O zuɣu bɛ kɔhi bɛ kpɛma pam. Eh, ka laɣim liɣiri maa zaa sadachi maa din daa ku wuhi shɛm maa din ka di zaŋ niŋ maa. Na. Na. Din daa kana la ka daa ŋmaai sadachi maa ti ma to din ka ti ka yɛn yɛ de ŋɔ din daa niŋ maa bin daa di kuli du hutuba ŋɔ ŋuna yɛ di bɔrila dabisili ka ti yɛli de o bapirinima ka n gba kpaŋ maŋ yɛli n kpambi kpambi maa ka a lahi yɛli o ya paɣa ka di yi boli n tiɛha yino paɣa yɛli din hali zuŋɔ gba ka ti ni nyo alhamdulillah zuŋɔ gba ka ti ni ai ŋɔ maa mi nyɛ ŋɔ maa nyɛ yɛlimaŋli eh ŋɔ maa nyɛ yɛlimaŋli Naawuni ni zili mi no amin Naawuni ni zalli amin Naawuni zalli mi Naawuni ŋun kun zalli mi maa eh to kpam maa mi ni lee yɛli ti shɛm ni ti yi kana ka soli beni ti ti bɔri ni ti na kpuɣi o mi Eh, dika dika yan wa saraki ŋɔ mini hutuba ma bi kariya. Eh, maa miliyan ku bala maa. Wa ma ʒiya ŋɔ la kan tira kuli. Naawuni niŋ alibarika niŋ. Laban daa man tahi ki dɔɣi bi suŋ maa. Naawuni niŋ alibarika niŋ. To, ŋuna Naawuni sɔŋ. Naawuni sɔŋ ya. Yi kuli kpu kpam maa zaa. Wa. Jama n ba san pahi na se niŋ pɔha wa kaman lan tam ka to di ŋuna daa bala yino la yɛli bukari kuli maa. Ahi bio. To ka puhi na.